Dwi wedi treulio fy mywyd cyfan yn gweithio i'r NHS. Seicolegydd ydw i a wy'n gweithio gyda plant a pobl ifanc gyda ganabledd ddysgu, awtistiaeth a'i teuluodd. A wy wedi gweld drosto fi fy hunan y rang y fartaledd a rang hyfiawnder a'r tlodi sy'n dryllio'n cymunedau ni. Ac wrth gwrs mae'r cyfan i weld ar draws Gorllewin Clwyd. Pobl hŷn wedi ymddeol ar yr arfordir yn gofidio am ddarpariaeth iechyd a gofal. Pobl ifanc yn goffod symud i ffwrdd i gael gwaith a cartre fforddiadwy. A'n teuluodd sy'n ffermio yng nghefn gwlad yn gofidio am y dyfodol. A plant a phobl ifanc yn methu cael gafel ar ei gwaith ysgol a coleg ar-lein oherwydd clodi digidol. Dyna pam dwi'n sefyll. Ddim fel hyn ddyle pethau fod. Gallwn ni wneud yn well na hyn. Rwy'n credu yng Nghymru ac rwy'n credu y gallai wneud gwahaniaeth. Felly ar fai y chweched, mae cyfle go iawn i wneud pethau'n wahanol, i wneud yn siŵr bod lleisiau pobl Gorllewin Clwyd yn cael eu clywed, bod lleisiau pobl Cymru yn cael eu clywed yn glir. Does dim rhaid i bethau fod fel hyn. Gallwn ni ail-adeiladu'n gwlad. Pleidleisiwch Plaid Cymru. O blaid Cymru.